Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Naimbag nga orasyo amin papagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikan biag ita kat impatulod. Ti pagama nagpailingad itinagan a Gina, adinan inlanad ti address na. Kastoy man ti kunana, Dear Mr. Lonely. Daytoy pakasarita kat agserbi ko mga adal kadagiti padak a babae a naasawaan nga addaan makungkuna a secret affair. Bueno papagayam, intay denggan ti pakasaritaan ni Gina dito'y programa tayo. Dear Mr. Lonely. Gina, bakit? Ako'y ayab ka lang ayam. Adar aramid at iji kusina. Kaya't ko kumatirumuar. Uray, ijay salas lang. Ay, nagdagsan ka nga ipatugaw dita wheelchair mo, Fredo. Ipan ka dita salas, kalpasan na. Sumagmamanula a minutos. Agba itulod kanto manan iji silid mo. Makaumakan. Anya, yatar aramidam. Lut-lutuak nga ro, jay lugaw akanam. Amumot asaan akas ka rin ti diet mo. Gapo iti komplikasyon a sakit mo. Sige nga, Rod. Siyak lang ti mapanijay salas. Kaba alam? Matuang kan tumanan. Kat numadunor ka, siyak tumanan ti akin basol. Ibagan tumanan dagiti kakabagyam, abinaybayan ka. Hello. Mami, kumusta ni Daddy? Aday silid na, nakaturog. Sana rong mga kanayon ang maturog. Kasapulan na ti agwatwat. Ibagbagak mo't nga agwatwat. Ngam natangkan mo't ti ulo na. Kayat na mo't ti agtugtugaw kan agid-idda. Kadwain niyo kumangamin nga agpagna-pagna ah. Maumaak ka ni Dadim. Ano sa inyo ni Daddy, Mami? Sana bali, mangipapuitak mo't iti pagpaagas na. Narigat nga rod ti agtarakan iti masakit, nang runa no nakaungungat. Kaguranak no pagtumarak iti agas. Agasam ngay day taarigat ko. Nungay mga latayo iti nurse ang mga sikasukan ko na. Ay sos, adan tumanan makuna dagiti kabagyan na. Anya nga iti aramidag ka no nga asawa na. No mga latayo pa'y iti nurse ang mga sikasukan kwa na. Sungarod ngan ano sa inyo, Mami. Ipa-therapy yun. Tapno mabiit ang makarecover. Kumusta ka mo't dita abroad? Nasaya at lata, Mami. Di kay madanagan. Basta asikaswin nyo ni Daddy. Gayam, mangipaw itak manan iti allowance yo kini Daddy. Inkay to i-check jay ATM yo. O sige, mapanak to. Agyamanak, anak ko. Agrumumbuat ka, bakit? Mapanak iji ili. Umayam mo, ti kinabanglom, akas kalabalasang. Ay, tila madmadlaw mo. At dan samot pagpatpacharming ang ijay ilay. Anya? Kundi make up ka pa'y. Ay, unay kamutan. Inak gumatang iti agas mo. Nakaanos ka talaga, bakit? Hanggang madupay mo ti agas ko. Nagipawit ni Lorena iti kwarta nga igatang ko. Ay, kasi mo ti anak tagag trabaho di abroad. Datamot ten, ti papapanan ti birok na. Ay na, agyaman na club dito'y 10,000 nginted mo kanyak. I love you. Sika talaga. Sanak lang mo alambingan no adaited ko akwartakan ka. Love na love ka. Umay ka man kit di dito eh. Awag ak nga awag kan ka. Ngam di mo sungsungbatan ti awag ko. Adan samat sa bali nga ide-date mo. Sika lang tayo ayatak, Gina. Busy ak lang amin iti trabaho. Iso ajak na sungbatan dagiti awag mo kanyak. Anya, nakapagdesisyon kan? Apanawa mo ti asawam? Amo matasan ang mabalin. Taawan ti sabali ang mga sikaso kan kuana. Kaslakurang mo pa lang ti panagayat ko kan ka. Saan ka man nagsao iti kasta? Amo mo't nga iayatan ka. Agdesisyon ka nga minan.
Kayat ko ngagdenatan. Hello. Apay nga imawag ka manan. Namiss ka nga, Rod. Adar aramidag. Bayamon na ita asawam. Si Kamot, ikanak pa'y tinaan-anay apanahon Kasla ita. Ilutlutuan manin. Imbis asak kumatias asikaswam. Anya day Jayan? Gina! Mabit lang. Ay ayabanak nila kay ko. Bye. Umayan! Anya ayat inararamid mo si Kafredo. Nabuong munday tabaso kan malukong. Tumakder ako taipan ko di kusina. Dita ka laang ngamin wheelchair mo. Apay aya nga ipilit mo ti tumakder. Di ka nga ron agungot Diyak pa'y lanalpas di lutlutuak. Pagdalusan nakmanan, itinabuong mo agamit. Ato yan ti agas kan vitamins mo, lakay. Ay, agre-ring ti cellphone mo. Dakmot makatakder tasong batak ko Ay, asino nga tayo day tanga umawawag. Mabit man laang. Hello? Apay nagbayag mo sumbatan ti cellphone mo. Adar aramidak. Gina, patulodan nakman iti kwarta. Anya? Kasapulak itamat laheng. Ang Urayak ti patulod mo Itan, bye. inidap ng ti cellphone na. Sino di mawag? Saan ka diyan ni Lorena? Takasarita ko Saan? Kumarik day jay. Oh, tumarumon to'y agas kan vitamins mo. Apoy ay akas ta ti ugalim. No dumawat ka iti kwarta, kayat mo adda-adahagos. Kasapulak nga, Rod. Itiming mo mat ati yaawag mo. Amo mga adda nila kay ko iji balay. Adula amin. Umawag ak no anyaman nga oras akayat ko. Agordar ka pa man iti kanak. Kurang dito inorder mo. Anya iya ti kayat mo. Kasla ka lang nabisbisinan unay. Uray niya ditan. Basta makan. Kan ikanak iti kwarta Ang mga numalipatam jay daw-dawatak. Sa darumbang apanawan na kaya asawam ngagmaymay sa dito'y balayo. Tamasakit ka. Adala na panan ni Gina, ante. Kunam itay pika tapi manaw. Sumimngatan ngam awan pailaan. Amo ka din ni Lorena da ito'y ngararamidan ti inana. Ay, imbag tadim magasak dito'y balayo. At nang patumarkan ka iti agas. Kasanono jak di magas. Di saan kan anak katumar, kan saan kan anak kapangan. Adain sa gana ni Gina, kanak ni jalamisaan. Ninsamot Gina jay simangpat. Sige, ito nakitaan. Auntie, si Kamot Gayam. Sana rumba nga panawam ni Fredo dito balayo, Gina. Amumot nga da sakit na. Adala na pan ko inasikaso, auntie. Nagmalmalam ka nga awan dito balayo. Inakpahi isaganaan iti kanan na ni Fredo. Agyaman na, tayo mayo binisita nila kay ko, auntie. Nakaungungot dalat ta kanyak dagita akabagyam, Fredo. Jak amo no apay akagurgura dak. Awan mo ti aramid kadakwada. Pasensya mon. Amok matkat, asanak akayat day tanga antim. Saan ka kadingag sasaon? Mabit lang, sungbatak ti telepono. Hello. Sweetheart, kumusta ka? Namiss ka, nisong imawagak. Di mat konak ano kastoy nga oras, saan ka nga umawawag kanyak, taas asikaswag nila kay ko. Anya, katabutang mo na ya. Panawam nga minan. Di nakman katawaan na kasta. Sweetheart, naskan nga kita tayo ta. Anya, taapay. Ipakitak kan ka jay gatangag a motor. Anya? Panawam pa lang data, inutil nga asawam. Tagkita ta, itamad lang. Anya? Sika talaga.
Di mo pilpilyan ti oras apa nagkita ta. Kat, nakaumay ka matlata. Kung naktumat kan ka, mas labnak. Ngam iti dayjay awan serbi na nga asawam. Ang mga no adda makakita ka data ditoy. Anya ko ma. Di mo laan mo Oh, nakalukatan ti paggatangan ta iti motor. Mapantan. Gumatang ta iti motor? Regalo mo kanyak. Birthday into November 1. Anya? Oh, nupod-numat lang ay ayatan nak. Igatangan nak, Gina. Kasapulak ti kabarbaro a motor. Hello, anak. Oh, Mami, aping imawag ka. Ni Daddy, anak. Ha? Apay ni Daddy? Mangipawit kay ti kwarta. Takasapulan ang maoperaan. Anya? Maoperaan di puso na, anak ko. Mano di kasapulan niyo, Mami? Dakkel agatad, anak ko. Yes! Addan ka barbaro ang motor ko! I love you! Saan ko maamo-amuan ni Lorena? Asa baligayang tinangigasto sakit impawit na kwarta. Sweetheart. Anya ti makunam dito'y pinili ka motor? Mayat matlaeng? Uwan nalaing ka nga agpili. Sigurado nga apalandak to dagiti gagayem ko. Di mo ilabas-labas da ito iti ayan mi Ang mga numakadlaw dagiti kabagyan nila kay ko. Wen, danag mo na ya. Awan to ti makaammo nga da relasyon ta. Kumusta ni Freda o Gina? Da kayo matgayam tatang. Nasaya at man ta nakabisita kayo. Ilutlutwak ni Fredo iti kanan na. At ngamin madamdamag ko. Isong imayak. Tapno damagakan ka. Anya ka diday tatang. Ingatanga mat kano iti motor, dayjay adjo. Anya? Ni Jonathan. Jay istambay akalugaran tayaw. Jack amo day tayo ibagbagam tatang. At da relasyon yun niya. Saan kayo man nagsasao iti kasta tatang? Ay kababain, Gina. Kababain day tangar aramidam. Awan dakas ngar aramidak tatang. Apay ay amamati kayo kadagiti sao dagiti tattao. Siyak ati patyan nyo, tasyak ti anak yo. Bagbagaan ka, Gina. Apay nga aglibak ka pailaeng. Saan nga min apod no day tanga ibagbagayo? Da kayaw ti pag-iistoryaan dagiti tattao ditoy. Nga da relasyon yaw. Amom no asino ti paggap-gapuan na dayta? Ni Joe, amismaw. Anya? Mangan kan lakay. Subuan ka. Sana ka mabisin. Ada ka din na sakit amarikriknam? Apay analiday ka? Diyak kayat nagiti magmangag ko. Anya amang mangag mo? Nga ada ka relasyon mo mas ububing. Fredo, saan apod no dayta? Nakasaritak ni Lorena. Imbawag kanyak. Dinamag na no kumusta ti operasyon ko. Katnakla at idinaamuan na sa anak ana operaan. Ha? Dimawat ka kano iti kwarta. Dakkel agatad ti kwarta. Nangusaram iti dayja a kwarta. Fredo. Di na kun alilawan pa'y. Amok nga do ti pagkurkurangakan ka. Nusan ka na naragsak kanyak. Panawan na kon. Aramidam ti kayat mo. Fredo. Si bibiyagak pa lang. Ngimluklukwan na kon. Kabailan ti konsensya mo aramidam dahi ta kanyak, Gina. Siya klangan ti mga sikasukin ni Fredo. Numapilpilitan ka lang. Asawak ni Fredo, anti. Rumbang lang asyak ti mang taripato kan kuana. What? Pudno asika. Ngam ammo mi amin asaan mon ngay ayatan ni Fredo. Saan nyo nga ibagati kasta, anti? Tapay katasanan. Ammo minti amin apalimod mo, Gina. Awanan ka itibain. Gina.
Inwaragawag mo kit di nga da relasyon ta? Naperdin ti reputasyon ko. Saan ko ngayon waragawag? Apay ko mga ramidak dayta. Kinantsawan daklang dagiti babarkadak, idi nagiinom kami. Ket naibagak, aginatang mo jay motor para kanyak. Dita lang. Di mo pinanunot nga agwaras dayta nga imbagam? Gina. Agsinatan. Anya? Maminpinsan apot de konti relasyon ta. Saan mo nga ramidan kanyak dayta, Gina? Dayta ti desisyon ko. Kat saan ang amabaliwan pa'y. Lorena, anak. Dandanin malpas ti kontratak, mami. Kayat kun ti agawin. Ngam kapoy tinaramid yo. Tiyakon kayat ti agawin. Anak ko. Apay anay taradyo alino ko ni Daddy. Pakawanan da ko, ma. Insukat yun ni Daddy, iti mas ubing ngamda kayo. Kwarta lang, ti kayat na kan ka, mami. Apay aramid mo dahito, mami. Dumaw-dawat ak iti pamakawan. Iti basula na aramid ko, anak ko. Pakawanan da ko, ma. Mariknak nga dapay laang sakit tinakam kanyak dagiti kakabagyan ni Fredo. Ngem nagbalbaliw akon, Mr. Lonely. Ket impamaysa kon ti oras kan panawen ko kini Fredo nga asawa. Daytoy man ti kapadasak, tuy pagayam mo, Gina. Gina, pagayam ko, agyaman akting ka panang ipatulod iti kapadasam. Tinapatagita ket naamiris mo dagiti bindot mo ket nagbalbaliw kan. Agkid daw kamat iti pamakawan ti Apo a namarswa. Tapno naan anay ti pannakalag-an ti riknam. Bueno papagayam, ingkay nangagan ti pannakaidrama ti pakasaritaan nga impatulod. Ti pagama nagpailingad iti tinagan a Gina adinan inlanad ti address na. Tampok dito'y programa tayo. Dear Mr. Lonely. Inyornos kininsurat para iti radyo ni Elena Nudo kan iti direksyon Virgie Paclay. Sound effects Jun Reb. Musika kan computer recording technician Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Ganda ito'y nga istasyon. Agyaman kami iting kay panang tarabay na imbag nga oras kada kayo amin.